kita ngeres ini di tengah jalan. Iya. Iya, halo friend ya, balik lagi sama gua ya. Jadi hari ini gua bakal up konten di YouTube lagi nih friend. Gimana friend, kabar kalian? Aman-aman aja, sehat-sehat aja ya. Oke, jangan lupa buat kalian yang belum like, komen, dan di subscribe, jangan lupa di like, komen, dan di subscribe. Dan buat kalian yang belum follow Instagram gua sama TikTok gua, langsung aja follow yang ada di sini friend. Oke deh ya. Jadi malam ini gua pengen touring lagi, kita touring lah. Ya, jadi malam ini kita mau ke Sawarna. BTW ini gua ke Sawarna sama teman-teman gua, nggak cuma sendiri. Gua ke Sawarna itu sama si Percus dan dan teman-teman yang lain lah pokoknya ya. Pokoknya teman-teman kinclongin dong dan bengkel gua KMGRT friend. Oke ya, jadi ini kayaknya gua bakal berangkat malam ini. Ini gua mau ke rumah Percus dulu buat tikung. Cuman gua nggak tahu sih nih pengen ke rumah Percus dulu apa langsung nunggu di Gaplek. Karena kan anak-anak itu dia berangkatnya udah pasti lewat Ciputat dan Ciputat itu rumah gua. Ya, mending gua nunggu di Gaplek atau gua ke rumah Percus buat tikung. Ya nggak tahu lah. Ya, intinya kalian nih tonton keseruan kita touring ke Sawarna lagi friend. Ya jadi intinya kayak begitu. Yuk langsung aja kita siap-siap berangkat. Oke deh nih, jadi gue langsung prepare. BTW gue udah prepare dari tadi sih sebenarnya. Cuman ini paling tinggal masukin barang-barang yang penting gitu friend. Pokoknya yang terpenting device untuk konten jangan sampai ketinggalan dah. Oke friend, jadi gue udah ready ya. Nih tadi gue sempat bingung pakai jaket yang mana. Akhirnya gue pakai jaket kebanggaan gue. Kalau misalnya touring gue selalu pakai jaket ini friend. BTW ini jaket Memphis Origin. Ini udah lama banget gue makanya. Dan ini gue punya dua style, ada yang warna hitam sama yang warna merah. Tuh, cakep ya. Yaudah mungkin kayak gitu nih. Sekarang gue pengen lanjut ke rumah si Percus dulu. Kita pengen tikung dulu friend. Oke, kita langsung aja ke rumah Percus friend. Oh ya BTW gue lupa ngasih tahu. Ini gue touring sekarang gue pakai si Subeki dulu ya. Karena si Parah itu masih di bengkel friend, belum jadi mesinnya. Ya jadi alhasil gue pakai si Subeki dulu deh. Nih kita bawa si Subeki buat touring. Kita testing nih motor. Touring friend. Apakah nih motor bakalan kuat atau tidak? Mari kita coba. Berlama-lama kemudian. Oke friend, jadi kita sudah sampai di rumah Percus friend. Wah udah siap ini. Hei Cakra, halo. Ada Marcun, halo. Wah lihat bocah gila nih. Bener ya. Bukan aja gurang. Emang gitu so. Ini ada motor-motor Percus, ada si Percus naik Aerox dia. Ini Cakra naik X-Max. Lu mau apa? Awan. Apa anjing? Ayo nih kolam renang. Ya jadi itu ya kayak begitu ya friend. Kita habis ini mau gasken. Hah? Enak ya? Iya cok. Jadi seperti itu. Besok beli nih Percus. Yakin nggak? Yakin ya. Besok beli yakin gua. Standar. Iya. Bener banget ya. Jadi intinya kayak gitu. Ini kita apa namanya? Tadi si Subeki ada apa? Nggak bisa nyala cok. Oh, sekarang udah bisa nyala cuy. Jadi santai aja. Abis ini kita langsung cabut ke Sawarna. Bukan begitu Bang? Weh, betul ya? Kita jam 11, jam 12 OTW. Pokoknya kita sunrise sudah. Jadi gua ini pakai apa namanya? Pakai Aerox ya guys, King Oboy ini itu. King Oboy soalnya ini ya guys, Mio gue jebol ya guys. Nggak keburu lihat nih. Lampu Aerox gua lampu dangdut guys. Lihat nih guys. Tuh lampu dangdut anjay. Kayak cumi-cumi ribbon. Udah guys, sekian dari saya, terima biji. Jadi gue mau pamer tempat kerja kita. Iya. Coba. Kece banget ego cuy. Lihat. Wah, ilah. Keren banget anjay, di sini ada Bang Dandi. Sama siapa video call Bang Dandi? Sama Ayah. Jadi kita habis perpindahan tempat packing jadi yang kece ini. Karena tempat packing kita yang kemarin iya jadi HM kucing ya Bang Ija. Saya kembalikan kepada ya owner. Ya benar sekali. Jadi ini habis ini kita mau nyuci dulu bersama Bang Pito karena cuci adalah kebersihan dari cuci. Sebagian iman. Karena cuci iman sepanjangan dari iman. Oh, sebagian iya, iman. Sebagian iman. Oh, berarti cuci itu sama dengan iman ya. Jadi sokin langsung aja kita cuci si ini nih, Subeki sama Mita. Iyalah Mita. Udah, kayak gitu, friend.
ke Sawarna ya. Ini tadi udah rame ya, udah sokin ya tuh. Gila rame banget Cok. Teman-teman gue Cok, gila. Pokoknya malam ini kita seru-seruan. Pokoknya gaskan terus sampai Sawarna. Doain semoga kita sampai di tujuan dengan selamat. Amin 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 amin. Oke, jadi perjalanan kita mulai dari Ciputat karena kita lewat jalur Parung, friend. Jadi Parung, Bogor Kota, Sukabumi, Pelabuhan Ratu, baru Sawarna. Nah, ini kita di sini kurang lebih ada 13 motor ya. 13 motor udah sama gua. Ya, ini cukup banyak lah ya teman-teman gua yang kali ini ngikut touring ke Sawarna bareng Kinclong Indong. Nah, ini BTW gua udah sampai Gaplek nih. Ada teman gua yang harusnya sedang nungguin, cuman ternyata dia sudah nunggu di pom bensin depan, friend. Nungguin siapa? Adam di pom Sono. Adam di pom Sono, Adam. Ya bener banget sih Adam. BTW si Adam ini dia karyawan dari Kinclong Indong. Nah ini kebetulan rumah dia itu di Parung, deket Pondok Cabe. Nah tadinya dia pengen nungguin di Gaplek, cuman ternyata dia nungguinnya di pom bensin rada depanan lagi, friend. Nah ini dia bocahnya nih, dia pakai bit karbu warna merah. Ya intinya kalau ketemu nih orang ditandain beda pokoknya ya. Ini BTW sedikit tips ya buat kalian. Kalau kalian itu touring, pastiin kalian itu nunjuk satu orang sebagai RC atau road captain. Ya biar dia bisa ngasih sinyal ke yang belakang. Misalnya di depan ada truk kah, atau ada mobil mau belok kah, atau ada yang muter balik kah. Nah itu nanti dia bakal ngasih sinyal ke yang belakang. Jadi kalau misalnya touring, pastiin kalian ada RC-nya. Ya sebenarnya nggak apa-apa juga sih kalau nggak ada. Kita mah nggak maksa. Cuman ini gue menyarankan saja. Ya kan namanya musibah, nggak ada yang tahu ya kan. Kalau kata orang-orang mah hari apes nggak ada di kalender, iya. Sumpah cok, gue di sini ikut-ikutan speeding sama teman-teman gue. Dah sumpah. Lu tahu kan ini motor gue si Subekin standar kirian. Lah teman-teman gue udah pada spekan. Ya ngap lah gue kejarnya. Tapi nggak apa-apa lah ya. Yang penting kita bisa ikut touring bareng teman-teman yang lainnya. Kalau masalah urusan spek itu belakangan aja lah. Kalau gue sih sekarang sabar-sabar aja karena si Farah masih di bengkel. Ya nih doain juga ya buat si Farah biar si Farah cepet kelar, biar kita ada konten buat speeding-speedingan lagi, friend. Intinya jangan lupa di like, komen, dan di subscribe. Ya, jadi gua dan teman-teman gua udah sampai di Bogor Kota. Nah, nih gua juga ada tips nih buat kalian yang pengen ke Sawarna via Bogor Sukabumi. Gua saranin kalau misalnya kalian pakai motor modif-modifan kayak motor kita-kita orang ini. Nah, nih gua saranin kalian mending berangkatnya malam. Malamnya tuh di atas jam 9 jam 10 ya. Dikarenakan apa? Dikarenakan kalau kalian keluar motoran di bawah jam segitu ke Bogor Kota, itu udah pasti ada aja yang kena sama polisi. Karena polisi-polisi di Bogor itu ngeri-ngeri coy. Intinya ya lu dicari mulu dah kesalahan yang ada di motor lu. Gak cuman knalpot brong, gak cuman warna body yang beda, atau gak pakai plat nomor depan. Itu pasti ada aja yang dicari kesalahannya sama dia. Ya intinya kalau kalian motornya itu kayak kita-kita orang ini, ya gua saranin kalian mending keluar malam aja lah. Dan pastiin juga kalian keluar malam ini bareng sama teman-teman. Ya kalau yang emang udah berani sendiri dan mentalnya kuat sendiri untuk melewati jalan-jalanan yang nanti kita akan dilewati ke Sawarna, ya kalau kalian berani sih ya it's okay aja. Ya mungkin kalian ada juga yang orang pribumi sana yang udah biasa bolak-balik sendiri, ya it's okay aja gitu. Cuman kalau buat orang yang masih awam, yang belum tahu arah jalan ke sana, nah gua saranin kalian bawa temen yang udah pernah ke sana. Oh ya, tips gue yang tadi itu hanya berlaku untuk motor yang udah dimodif kayak kita-kita orang ya. Cuman kalau buat motor lo yang standar darder door semuanya aman aja, ya mau kalian keluar pagi, siang, sore itu mah it's okay aja. Ya ini sih gua hanya nyaranin untuk anak-anak motor yang motornya itu udah dimodif sedemikian rupa gitu, friend. Ini kita udah sampai di pertigaan perbatasan Bogor Sukabumi.
Oke, jadi ini kita udah sampai di jalur Bogor Sukabumi ya. Nah, ini jalur ke arah Sukabumi ini sangat-sangat rawan, friend. Mulai dari jalannya yang sangat-sangat bumpy, bahkan kadang juga ada yang bolong. Itu bikin kagok banget sih. Karena kemarin gua pas lewat sana itu, ya kondisi jalanannya ya masih lumayan parah lah. Ya lumayan parah gitu, maksudnya nggak bagus. Ya jadi kayak masih ada bumpy-bumpy, terus kayak masih ada lobang-lobang. Yang mungkin ada beberapa lobang yang gue lihat itu kalau misalnya kita masuk kayaknya ngejelungup kita, sumpah. Ya makanya nih kalau misalnya lewat jalur sini nih kalian harus hati-hati ya, friend. Pastiin baut-baut roda depan, muras roda belakang itu kalian udah dikencengin. Sama shock breaker kalian juga si baut-bautnya udah dikencengin. Plus juga nih baut CVT kencengin, jangan sampai ini abis gajluk-gajlukan di jalan tadi nih, di jalan Bogor Sukabumi, nyampe-nyampe sono baut CVT pada hilang, kan gak lucu ya. Ya kalau hilang baut CVT ya gimana nih? Nyarinya susah malam-malam. Ya ini juga konsekuensi sih kalau misalnya kita berangkat malam ya, semuanya tutup. Bengkel ya apalah tutup. Jadi ya mau nggak mau ya kita harus prepare dari awal, friend. Oke, karena udah dari tadi jalan nih, ada beberapa teman-teman gue yang udah kehabisan bensin. Bensinnya udah mau habis lah. Jadi ini kayaknya udah waktunya kita melipir ke pom bensin, friend. Oh ya BTW ini ada cerita lucu. Nah, jadi kan teman gue itu ada yang pakai NMAX Orange. Nah, dia tuh kayak masang mic-mican gitu loh di motornya. Jadi kayak kita bisa kayak ya polisi gitulah, kayak bisa ngomong-ngomong gitu di motornya. Kayak ada speaker masjidnya, anjir, sumpah. Oke, friend, jadi gini kita udah sampai pom bensin terakhir sebelum masuk Cikidang. Jadi biasanya emang kalau kita mau ke Sawarna itu kita pasti sebelumnya ke capek banget. Yeah. Jadi sebelum kita masuk Cikidang harusnya pom bensin ini buka, ternyata tutup, anjing ya. Untung tadi udah ngisi. Iya, untung gue pakai Subeki jadi irit. Kalau pakai parah mampus gue. Ada turbo lagi. Iya. Aduh, ini dong satu-satunya turbo. Iya, turbo terakhir ya. Iya. Udah, jadi seperti itu nih. Habis ini kita masuk ke daerah Cikidang. Kita melihat secara seksama bagaimana mencekamnya jalanan Cikidang menuju Sawarna, friend. Oh lah, lu harus lihat sih. Jadi di Sawarna itu ada pokoknya banyak banget dah. Dan nanti si Insta360 ini bakal gua taruh di atas kepala, di helm gua nih. Ini gua udah nyiapin nih, friend. Tuh. Waduh, nanti lu bakalan bisa lihat sensasi kita touring dari atas kepala gua sendiri. Jadi kayak POV gitu lah, friend, gitu ya. Yaudah, mungkin kayak gitu aja. Ini kita mau ngeres dulu, terus nanti habis ngeres, habis makan mungkin minum juga, haus juga gua. Yaudah, nanti habis ini kita langsung ke Cikidang, friend. Oke, kita masuk Cikidang dan menuju ke Sawarna, bejit. Ya, jadi ini si Subeki terjadi insiden ya. Tadi si kaliper lepas, anjing tuh, lu lihat tuh velg gua tuh. Anjing baru ge. Berangkat tadi udah kayak begini, baik. Ya udah dah. Yang penting selamat nih. Untung masih ada baut ininya, baut si apa namanya? Si Dandi. pinjem dan. Wah, elah kata gua mah iya. Ya udah, nih kayak begini velgnya. Kali aja ada yang pengen bayarin 2 juta sama ban. 2 juta sama ban. Oke, jadi makan-makan minum-minum udah, isi bensin juga udah. Kini saatnya kita langsung terjang jalanan arus Cikidang. Yang konon katanya jalanan ini adalah jalanan yang paling angker dan paling rawan begal. Ya intinya kalau kata orang mah berbahaya lah kalau kita lewatnya malam-malam. Tapi emangnya iya? Emang boleh seserem itu? Apakah nanti di perjalanan kita akan ketemu Mbak Kunti dan Mas Pocong? Ih, takut. Ini BTW pas banget kita baru masuk Cikidang, seperempat jalan udah ada kabut. Jadi ini kabutnya cukup tebel ya, friend. Ya cukup ngalangin pandangan kita ke jalan lah ya. Jadi kadang kaca tuh berembun, apalagi yang pakai kacamata. Aduh, ini kacamata berembun mulu asli. Ini juga sampai-sampai kamera berembun gini, friend. Karena kabutnya tuh emang bener-bener setebel itu. Tapi ya karena kita kebanyakan nih pada pakai lampu bilet, ya jadi kita mah lanjut-lanjut aja ya kan. Aman aja pokoknya kalau pakai bilet.
Nah ini momen lucu nih. Jadi ini emang gue masih Percis emang tukang ini ya, tukang ngisengin orang. Lu lihat tuh orang di depan pakai motor trail, lampu seadanya ya kan. Ya kalau disorot pakai bilet kita ya buset jauh bener terangnya. Nah ini si Padlan bener-bener ya suruh dimatiin biletnya. Kita isengin yang depan biar kagak kelihatan tuh lampunya. Emang kacau nih Percis ya, kacau bener dah. Saya sahabat anjing. Ini ngevlog dong, di atas ngevlog. Ini kamera ini. Oke guys, jadi kita mau review Cikidang ya. Sokin nih. La ilaha illallah. Jadi seperti itu, friend. Siapa yang bilang aneh-aneh? Gas, sini gas. Jangan aneh-aneh. Oke friend, jadi kita lagi ngeres di Cikidang ya. Orang-orang mau ngeres pada di Pelabuhan Ratu gitu, di Cikidang ini bener-bener dandi ya. Kok gua? Iya, rumah mantan lo kan. Nah, nih ya. Tuh, tadi ketinggalan rombongan pada. Ini nggak tahu nih kita mau ngeres dulu apa gimana ya di Cikidang ini. Sokin nih. Ini si Subeki aman aja. Cuman yang bikin kesel aja tadi tuh, ya. Itu-ituannya ada pokoknya kesel ya. Sokin kita lagi ada di Cikidang nih yang katanya jalur paling ekstrim di arah ke Sawarna gitu friend ya. Ya gini dah, gelap gulita, tidak ada apa-apa. Wih tiba-tiba ada Bang Pito. Masya Allah. Capek coy. Tapi seru banget jalannya anjir. Doa masuk kesepian gimana? Doa masuk kesepian. Iya, Allahumma kesepian. Amin. Jadi yaudah itu seperti itu. Nih kita ngeres dulu di Cikidang, bener banget. Oke, jadi tadi kita udah beres ngeresnya dan nggak jauh dari tempat res itu kita akhirnya nyampe juga di letter S-nya Cikidang. Nah, kenapa disebutnya letter S? Karena bentuknya itu menyerupai huruf S. Nah, udah gitu tikungan, tanjakan dan turunannya itu emang curam banget, friend. Nah, ini makanya jalan ini tuh menantang banget dah pokoknya buat kita orang. Apalagi kita jalannya malam ya kan. Orang pagi-pagi, siang, sore aja banyak kasus kecelakaan. Lah ini gimana malam? Ya intinya kita harus tetap berhati-hati. Nah ini buat kalian yang lewat sini, gua kasih tipsnya, gua saranin itu kalian ngambil jalur kanan. Karena kalau di letter S itu kalian ngambil jalur kiri, itu turunannya curam banget, friend. Nah itu kalau dari arah Jakarta ya. Kalau dari arah sebaliknya, yaitu ambil jalur kiri aja gitu. Karena sumpah itu curam banget, kalian harus hati-hati. Ya intinya kayak begitu, friend ya. Oke, letter S udah lewat, udah aman. Ternyata enggak. Ini gue masih menjadi pertanyaan. Ini gue nggak tahu ya. Ini gue nggak tahu suara kucing kah atau suara apa kah. Ya intinya kalian tebak sendirilah ini suara apa. Gue nggak tahu ya. Dan ini tuh suaranya bener-bener kedengeran lumayan kenceng dari kamera gue. Ya intinya ini cukup janggal ya di video gue yang satu ini. Jadi ya ini gue nggak mau beranggapan negatif, tapi gue juga nggak bisa berpikir positif juga karena ini suara apa anjir jam-jam 3 lu bayangin 3 malam ada suara beginian. Dah. Ya udah hasil nih gue lanjut terus hingga akhirnya gue sampai juga di titik yang ya bisa dibilang rawan-rawan, bisa dibilang angker-angker, bisa dibilang bahaya-bahaya jalanannya. Ya intinya kayak begini dah ya. Nah ini BTW gua ngambil jalurnya bukan jalur yang kanan langsung ke Pelabuhan Ratu arah Sawarna, tapi gua ini jalanan yang lewatin yang biasanya tuh kalau misalnya sore-sore ini tuh banyak monyet jalanannya. Jadi kayak masih banyak monyet-monyet liar gitu loh. Nah tapi kan ini karena ini malam jadinya mereka nggak keluar, mungkin pada tidur kali ya. Lah gua nggak tahu lah namanya monyet. Ya, intinya nih trek jalanannya lebih ekstrim dikarenakan jalanannya itu turun, nanjak, kelok-kelok dan juga jalanannya rusak. Dan samping kirinya jurang, friend. Lu bayangin tuh. Waduh, ini sih kalau misalnya penerangan kagak pakai bilet, dah gua acungin jempol dah. Kecuali orang pribumi. Kalau orang pribumi mah udah biasa kali. Nah, kalau kayak kita ini kan kalau lewat sini wah ilah. Ya lu bisa lihat sendiri lah jalurnya kayak gimana nih tuh. Ini BTW gua yang paling depan, gua yang buka jalan. Jadi ya lumayan bikin
bikin bulu kuduk merinding lah ya. Tapi untungnya ini nggak posisinya lagi hujan dan apalagi berkabut, untungnya kagak. Nah waktu itu gue pernah lewat sini tuh pas lagi hujan terus berkabut. Waduh itu bener-bener horor bet horor. Nah ini untungnya kita lewat sini cuacanya lagi aman. Ya udah setelah kita ngelewatin jalanan ini, trek yang sangat ekstrim ini, sampailah kita di Alfamart Pelabuhan Ratu. Nah ini buat kalian ngabers Pelabuhan Ratu dan sekitarnya. Ini biasanya kalau kita orang ke Sawarna, kita pasti ngeres di Alfamart ini, friend. Entah itu berangkatnya atau pulangnya, pasti kita ke Alfamart sini. Oke, friend, jadi ini kita udah sampai di Pelabuhan Ratu ya. Ini kita lagi ngeres dulu di Alfamart. Ya nggak capek? Oh capek banget ya, gue Capek banget ya, gila. Tadi Cikidang tadi kita, lah, ngubrak kata gua. Banyak ceritanya. Banyak misterinya ya. Iya, misteri dikit aja. Oke, benar. Tapi alhamdulillah kita aman-aman aja ya. Oh, mekanik kita no. Oh, mekanik kita nih kenapa kok? Oh iya. Tadi kena hal mistis. Oh, kena hal mistis ya. Oh, gara-gara Tigor. Keboncengan soalnya tadi. Kenapa ini? Mirip cebol. Innalillahi. Jadi tadi ada sindikat insiden ini, apa namanya? Ban bocor gara-gara Tigor, malah Tigor. Jadi tadi ban mekanik gue bocor, terus tapi tadi alhamdulillah langsung bangunin tukang tambal ban anjing. Udah bener ya, dibangunin tukang tambal ban lagi tidur. Yaudah deh, ini alhamdulillahnya udah sampai di Pelabuhan Ratu. Ini paling berapa jam lagi? Sejam 2 jam lagi lah nyampe Sawarna. 5 menit anjing. Ya, intinya nih kita ngeres dulu karena kita pengen ngejar sunrise di jalan gitu. Karena kalau misalnya kita sunrise-nya itu pas di Sawarna kayak kurang aja gitu. Jadinya pengen kayak waktu kemarin. Jadi pas di jalan ada sunrise. Apa nih bikin baju kayak DT? Gue bikin baju nggak laku anjing, nggak bener ya. Ya udah kayak gitu ya. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe, friend. Ini kita habis ini lanjut lagi ke Sawarna. Apa ini part satunya kali ya? Karena kita tadi ngelewatin Cikidang. Part satunya ini udah beres gitu. Ya udah, mungkin kayak gitu aja ya. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe, dan jangan lupa di follow Instagram gua sama TikTok gua yang ada di sini. Oke? Ya udah, lanjut lagi di part 2, friend. Bye bye. Bye. Ya Allah.